Ийэм, ийэкэм, ийэкэм. Күндү биир дойдулаахтарым, Хотой Таҥаралаах Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин бука бары күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэри, эһигини бу биһиги республикабыт бэлиэтэнэр саамай сырдык, истиҥ иэйиилээх Ийэ күнүнэн бука барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Биһиги Саха көрдөрүүтэ хампаанньа бары айар бөлөҕүн аатыттан эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, билиҥҥи кэмҥэ ордук чуолаан уонна тус олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабыт. Оттон хас биирдии киһиэхэ ийэтэ истиҥ сыһыана, ийэтин иитиитэ, ийэтин үөрэтиитэ-такайыыта олоҕун суолун устун эрэллээхтик хардыылыыр. Онон нэһилиэк инники сайдыыта, нэһилиэк кэнчээри ыччата барыта биллэн турар эһиги нарын санныгытыгар, эһиги күүстээх илиигитигэр буолар. Онон күндү Төхтүр нэһилиэгин ийэлэрэ нэһилиэк сайдыытын туһугар эһиги бэйэҕит да билбэккитинэн улахан кылааты киллэрэ сылдьаҕыт. Эһиги оҕолоргут, эһиги көччөх гына көтүппүт көмүс чыычаахтаргыт республика хас биирдии муннугар, дойдубут тэбэр сүрэҕэр, онтон атын тас дойдуларга тиийэ тиийэн олохсуйан олороллоро биллэн турар олус кэрэхсэбиллээх. Төхтүр хомус дойдута, онон ытыс ымыыта буолбут хомус дьүрүскэн дорҕооно куту сүр бөҕөргөтөрүн курдук Эһиги хас биирдиигит үөрүүгүт-көтүүгүт, биллэн турар, эһиги чугас дьоҥҥутун, айҕолоргутун, сиэттэргитин өрүү үөрдэ-көтүтэ, инникигэ сырдыкка сирдии кынатта тураргар баҕарабын. Доруобай, дьоллоох буол! Үтүө күнүнэн, бырааһынньыктааҕы дьоро түгэнинэн! Күндү Хаҥалас улууһун Төхтүр күн күбэй ийэлэрин ис сүрэхпититтэн ититик истиҥник ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибит. Өрүү ыччаттаргыт ортолоругар үөрэ, көтө, дьоллоно сылдьын диэн баҕанаабын Күлүк түспэт, үчүгэйгин сүтэримэ, көрү көрү, мигин көрү, көрү мичилийэ, имэрийэ, дууһа сымныыр, олох сырдыыр, дьолунан манньыта, сыланньыта, дьолунан манньыта, сыланньыта. Хаҥалас улууһугар баран истэххэ, бастакыннан үөрэ-көтө көрсөр Төхтүр бөһүөлэгэ. Төхтүргэ элбэхтэ да сылдьыбытым, элбэхтэ да кэлбитим-барбытым. Ол онно мин эдьиийим Балбаара баара. Билигин да кини ол онно сайынын кэлэн сайылыыр. Бу Төхтүр бөһүөлэгин мин эдэр эрдэхпиттэн элбэхтэ сылдьыбыт буолан, хайдах эрэ чугастык ылынабын. Ыллыыр мырааммын тэрийэн баран, бастакыннан эһиги бөһүөлэккитигэр тиийэн элбэхтэ да оҕолор концертэрин көрдөрбүппүт. Төхтүр нэһилиэгин күн күбэй ийэлэрин эһигини барыгытын, ийэлэр күннэринэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэбин тириэрдэбин. Эһиги бааргыт тухары дьиэһэ сылаас, эһиги бааргыт тухары дьиэһэ минньигэс ас сытынан дыргыйар. Эһиги бааргыт тухары киһи төрөөбүт дойдутугар ахтылҕана күүстээх. Төхтүр нэһилиэгин күн күбэй ийэлэригэр эһиэхэ ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлээн туран, Бырыабын ис сүрэхпиттэн эһиэхэ Ийэҕэ бу сиргэ күнүттэн күндүтэ сүрэҕин сорбото төрөппүт оҕото Ийэ бар бу сиргэ Барыбыт махтала О, бу сиргэ күндүттэн күндүтэ биигэтэр биигэ күн күбэйиэтэ Ийэ бар бу сиргэ ана дойду анньамаанан киниэхэ барыбыт махтала Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин Алаһа дьиэ аламаҕай аанньалларыгар күн күбэй ийэлэргэ эһигини үтүө-мааны ийэлэр күннэринэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Дьиэ кэргэҥҥитигэр туруктаах олоҕу, кыраларгыт этэҥҥэ буоллуннар, ыалдьымаҥ-сүтүмэҥ, доруобай буолуҥ диэн алгыс тылбын тиэртэҕим буолуохтун. Үтүө күнүнэн Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторо, күндү ийэлэрбит, эбээлэрбит, эдьиийдэрбит, эһигини бу тиийэн кэлбит ийэлэр күннэринэн Огдооччу аатыттан ити истиҥ эҕэрдэ буоллун. Билигин бу дьаҥ-дьаһах ыарыы бириэмэтигэр бары бииргэ буолан хаһан да ыалдьыбакка, этэҥҥэ сиэнэргитинэн сиэттиһэн, оҕолоргутун кытта этэҥҥэ дьоллоохтук олоруҥ диэммин алҕаатаан буоллун. Билигин бириэмэбит сүрдээх куһаҕан кэм кэлэн турар. Ол да буоллар биһи анаабытын түһэрбэппит. Олох диэн салҕанар, бары инники бичигэ баран иһэбит. Ол курдук да биһи бу бэйэм ааппыттан, Огдооччу аатыттан эһиэхэ истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Мааскалаах сайылаатыбыт, киэргэммэтэрбит да бэрчээкэ кэтэн сайылаатыбыт. Алта-сэттэ ыйы быһа ыалларбын да кыайан көрсүбэккэ олоробут. Ыарыы барыта ааһыаҕа, үчүгэй ким кэлиэҕэ диэн санаата суох түһэримэҥ. Бары бииргэ буолуоххайын уонна оттон эппитим курдук, ыалдьыбакка, уһун бааты үйэлээхтик олорун диэн Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин ийэлэрин, эбээлэрин барытын алҕаатаан уонна эҕэрдэлээтээн буолуохтун. Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин Ийэ үрдүк аатын сүгэ сылдьар бука бары маанылаах далбардарын, кэрэ аҥардарын, оҕолоргут, чугас дьоҥҥут уонна чуолаан холоонноох доҕотторгут тус бэйэм ааппыттан ититик истиҥник Ийэ күнүнэн иһирэхтик эҕэрдэлииргитин көҥүллээн. Баҕарбыткыт барҕардын, санаабыккыт сатаннын, өрүү тапталынан Сылааһынан угуттанан, олоххут күннээҕи сүпсүлгэҥҥит өрүү сырдыгына хадьаайдын, кэрэнэн кэрэһэлээтин, чэгиэн-чэбдик туругу, күн сиригэр баар бары үчүгэйи, эҕэрдэни кытта ырыа аргыстаах доҕоргут Алексей Потапов. Бука бары күн күбэй ийэлэри, ийэлэр күннэринэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ мин дьоллоох-соргулаах олоҕу баҕарабын, чугас дьоҥҥут, оҕолоргут, сиэттэргит, эһиги аттыгытыгар өрүүтүн баар буоллуннар эһи олоххутун үөрүүнэн, мичээринэн, дьолунан эрэ киэргэттиннэр. Туох баар сырдык ыра баҕа санааларгыт туоллуннар уонна күннэтэ олоххут тупса, чэпчии, чэчирии туруохтун. Дьоллоох буолуҥ! Сиртэн сылайар эн боруоккун атыллар алтан дуйдах сылабаргын оргутуон ийэ алтан дуйдах сылабаргын Оргутуоҕун ийэн, Үттэхчэйгин куттаххына, Наҕыл сиэдэх сэҥэр, Киэһэрбитин билэн суоҕа, Көрбүтүөрүн дьолугар, Киэһэрбитин билэн суоҕа, Көрбүтүөрүн дьолугар, Хайдах курдук махтанымый, Ийэм сылаас тапталыгар, Биһиктэбит ырыаҕар, Киһи гыммыт сыраҕар, Биһиктэбит ырыаҕар, Киһи гыммыт сыраҕар, Ыраах сиртэн сылайан, Эн боруоккун атыллыам, Алтан дуйдах сылабаргын, Оргутуоҕун ийэм, Алтан дуйдах сылабаргын, Оргутуоҕун ийэм. Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин күндү күбэй ийэлэрин итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ туох баар сырдыгы, үтүөнү, кэрэни, ыра санааны. Наар куруук эһигитини чугас дьоҥҥут, оҕолоргут наар үөрдэ туттуннар. Үрдүк айыыларгыт анаабыт алгыстара тиийдиннэр. Сирбит-дойдубут иччилэрэ күндү ийэлэрбитин наар харыстыы көмүскүү сырыттыннар. Эһигитини уонна чугас дьоҥҥутугар баҕарыам этэ куруук чэгиэн туруктаах сырыыны, дьолу-соргуну уонна эһиэхэ анаан кыра фокус. Бу миэхэ кубик Рубик. Биир, икки, үс. Вау! Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин күн күбэй ийэлэрин бу үүммүт үөрүүлээх ийэлэр күннэрэ үүммүтүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, үөрэ-көтө сылдьыҥ диэн бэйэм баҕа санаабын эһиэхэҕэ тиэрдэбин. Үтүө күн буолуохтун! Сахалыы сайаҕас санаалаах, урааҥхайдыы уйаҕас дууһалаах, хотугулуу холку куттаах Сахам сирин дьоно-сэргэтэ Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин күн күбэй ийэлэрэ, эйэҕэс эбээлэрэ. Бука барыгытын Саха Республикатыгар төрүттэммит, олохтоммут ийэ күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ эһиэхэҕэ хас биирдигитигэр чөл чэгиэн туругу, баай байылыат олоҕу, санаабыккыт сатанан, баҕарбыккыт баар буолан, тупсубуккут тупсан, ылсыбыккыт ыпсан истиҥ. Билиҥҥи хахсы кэмнэргэ бэйэ-бэйэҕэ тулуурдаах сыһыаны, өйдөһүүнү, өйөһүүнү, харыстаһыыны баҕарам этэ. Эһиги мэлдьи үөрэ-көтө сырдыгынан эрэ сыдьаайа сылдьыҥ. Оҕолоргут, сиэттэргит үөрүүлэринэн, ситиһиилэринэн кынаттанаҥҥыт уһуннук, дьоллоохтук олорун. Мэлдьи эһиги сандалыгытыгар сылаас үүттээх чэй, минньигэс сымнаҕас алаадьы, өлгөм ас-үөл баар буоллун. Уонна өссө төгүл бырааһынньыгынан эһигини олус диэн ытыктыыбын, убаастыыбын, таптыыбын. Автор, мелодист Анастасия Соловьева. Аныгыскы көрсүөххэ диэри күндү доҕоттор. Соргу тугуй? Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэк далбар хотуннарын, кэрэ аҥардарын бу ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Доруобай буолуҥ, ыалдьымаҥ, бу дьаҥ кэмигэр үчүгэй баайдык үөрэ-көтө сылдьыахха наада, оччоҕуна киһи дьоллоох буолар. Эҕэрдэни баҕарда Клавдия Афанасьевна. Үтүө күн буолуохтун Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, күн күбэй ийэлэрэ. Бука барыгытын Саха Республикатын ийэлэрин күнүнэн, ону таһынан ааспыт тыа сирин дьахталларын күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Оҕолоргут, сиэннэргит үөрэхтээх, үлэһит дьон буола улааттыннар. Бэйэҕит доруобай буолун, дьоллоох буолун, этэҥҥэ сылдьыҥ. Үтүө күнүнэн күндү Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторо, чуолаан күн күбэй ийэлэр! Эһигитини бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн, ийэлэр күннэринэн үс сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Дьоллоох уһун олоҕу, күүстээх доруобуйаны, главное доруобуйаны, онтон эһиги баар буолан биһиги баарбыт, онон күн күбэй ийэлэргэ үс сүрэхпиттэн эҕэрдэ! Үтүө күнүнэн бу уолбут Халымаҕа тиийэ сылдьар. Оннуттан Халыма өрүс бу уста турар. Оннуттан бүгүн бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥмүтүнэн күндү төхтүр күн күбэй ийэлэрин үөрүүлээх күҥмүтүнэн итии истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Дьоллоох доруобай буолуҥ, самое главное. Оннуттан чугас дьоҥҥут үчүгэй буолуннар, эһигини харыстаатыннар, таптаатыннар, убаастаатыннар, ытыктаатыннар. Оннуттан барыта үчүгэй буоллун. Оннуттан бу бу ыарыы диэххэ буолла. Бу ыарыыттан түргэн соҕустук ааһара буоллар диэхпин баҕарабын. Оннуттан барыта үчүгэй буолуо диэн эрэнэбин. Оннуттан күн күбэй ийэлэрэ эһигини итии истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиг бүгүн күҥҥүт. Эҕэрдэни тиэртэ Халыма уола Николай Лаптев. Этэҥҥэ буолуун! Бүгүн республикабыт үрдүнэн Ийэ күнэ. Бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн 1993 сыллаахтан алтынньы ый үһүс өрөбүлүгэр Ийэ күнэ бэлиэтэнэр. Нэһилиэкпит күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин, Алаһа дьахтар сэбиэтин аатыттан бу суолталаах күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Ийэ баар буолан оҕо баар, ийэ баар буолан эйэ баар, ийэ баар буолан бу сиргэ дьоллоох ырыа дуорайар. Ийэлэргэ уостубат тапталы, кэхтибэт кэрэни, үксүү турар үтүөнү, элбии турар эрчими баҕарабыт. Оҕолоргут киһи буолан килбэйдиннэр, саха буолан сандаардыннар. Сырды күнү көрдөрбүт Олох суолугар үктэппит Көрөн иитэн олорбут Ол биһи таптыыр ийэбит Мин эйиэхэ аныыбын Былырнамын ырабын Күн сиригэр ким тардардык Эйиэхэ күндү ийэбэр Үөһэн көтөн сылдьабын Араас түгэннэри көрсөбүн Дьоллоох киһи буолбуппар Күн күбэй ийэм махтанабын Мин эйиэхэ аныыбын Былырнамын ырабын Күн сиригэр ким тардардык Эйиэхэ күндү ийэбэр Минием таптайбыт арыта Аластыргыл нөлсыта Мете қою салгына Сайылык чумпу киэте Минием чэжиннэх күрчэҕэ Олосам ахтылғана Чалы күннэх сайына Сарғалақ сыр сырдата Чалы күннэх сайына Сарғалақ сырдата Нүөр сыта Мете қою салгына Сайылык чумпу кете Мете.